Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta ang tonten arju ponta. APHLC Central Committee pen pherang kamai kang nipon pai ni phai Chrysler Gap arni kang sampor phai pho apor malom APHLC Central Committee pen pherang kamai kang nipon ang kok alam theke kebangji pai ni phai ingkoi arni dipurong sopialong PGR VGR aputhak APHLC pen ing samjin pen kachesong pedo ponji pu aputhak kapang dak ponji aphan pusi ningjepon bangsolong PGR VGR eviction autonomous state lapen kaprek aputhak kachesong pado ponji pusi klardak pen ningjepon. Toh, ini dak nalitum press atum dak nalitum APHLC Central Committee long nalitum nak kongri pemenang pan kero pilo ini nalitum han press atum han pini dak nalitum APHLC Central Committee pen nang jok haponang ko alam tibang la palo nalitum ciklojonia brand ben si nalitum la so rally ke pedoji bhai tum cisik pedolo bon seta munira tum saikatiki lapen ke barla hut bina posi sai ka tiki garo ida tum pasik sagu nang ne pamen pe na joksi tum ate da ban tum ingdoi ponchelo lasi non kena pai taring koi August 20 ni vaccine tum APHLC Central Committee pen nil tum mass rally ka pe doi bhan tum ka chisik pona ten pen tum pe do pon poplo la pen la bangso a mass rally ka pe doi nang ko athe bange la hello aprangsia bangke implementation of article 244A itum arjit include pen ningkan proxy cap sose 70 years sose itum kache song pon labangso article 244A kichun cherek pena jo kardiang long lapen dimahasa ordoke isia bemarason sipin cheplang tangol kardia khai atum lapen tribal atum apu tarlo ordo nang isai ketiki bang punon business iklem bang punon politics iklem bang punon ajada kam iklem bang punon setame la apu tarlo ordo la dokolo lapen isi bemarason cheplang tangol lasi labang so bemar ka pemeje thana bangke ekmatro upai sibelo lake article 244A autonomous ke da bangke ini tum labangke chun serangan ko lapen lake constitution ke dotan lake ini tum central government aphan ke blame nai akam dali ini tum songja tum si mesen bulotante hexer bulotante article 244A ke lake already constitution Indian constitution ke dotan lo lapen ini tum APHLC pen ini tum labang so article 244A Ake mana bangke 6th schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng men sikim nai ada nalitum article 244A long landam lo polotan de theklongi autonomous state jong si part jabi polotan te 6th schedule to the Constitution of India paragraph 20 ateng men si part jam nai kusa daga to lasi nalitum demand ke lalo article 244A paragraph 20 ateng pen pichun seraksi rata ke mang bang paplen serakan ko la hello la pen dak nalitum kachotoidun elected members atum MP punon MLA tum punon ilitum kachotoidun MP MLA tum bang parliament ong punon la pen dak legislative assembly dispurong bosata article 244 ya lama bangke alam itum pinpurdun de ha kalile thangbat be konane piasa dor kiso ta ho kapre alam se la tum pinpurdun rote lasi la bangke tum APHLC pen bangke la bange chedon de lasi article 244A la bangke prab jimpen la bang pachun sarangan ko la lo itu mati man bangke hini raging reserve PGR la pen PGR la so a PGR VGR la bang so a area pen ang tanen ke bangatum ke bi ke ciatum la dang thiblo la tum la dang nang do la illegal side legal bele ke do kali long le puta ve thana document sabe pin se batung la dang nang do la si la bang so PGR VGR pen abangke prabjin pen abangke la government along le kaciraya demand pen prabjin pen abangke la abangke tharli seran nangji athela ke supreme court order dado ada patum han ka tharli ji aphan komane police aphan komane administration aphan komane aphan parjuna lang polam ari ada language mata fourth bit pugadi fourth bit mane parju je pin pen masi lake tharli ata unagi lasi la PGR BGR ke doan dak helang pi jot kali kopli long jot kali mon seta la Hauraghat constituency ado kedo Uttor Borpil la bengala Langpher constituency long la Honglopet area PGR VGR long ledo la sona thaksi non la pu bokajan kedai na tu sita ningkan kwan pen ningkan ingko thongkep pen han tax long lepin council atum hala so grant dum yong ke yada fry grant la haya grant long pen prab jin pen ke bike che dum han harle nangji
lahaya kemang men sini tum pena mass rally pe upon huji la pen isona kemang mangke 125th constitutional amendment act la bangke modified nahi it demand mang halo nil tum totally oppose pukali seta la bang modified nahi lasi la bang so 125th amendment act long ajhagaron ili tum Karbianglong Autonomous Council made Karbianglong apa tapi na main ke 6 schedule habara do isi kaphere nemiason mate mo phi au be tomak ke no dak doko lasi la haya system la haya ron pen nil tum modified nahi mate la haya ron ajha parmu ba ke pawida nahi la haya ke man pen sile tum pena par mu chejeng pe do ponji lasi la so mu chejeng ka pe do la ke ne tum ar jiding clip pe ka chisik tango la pen district administration atum nil tum bhan permission api pe tema seta labang so permission of people that pena posting tum kemang mate tum ake jesong ma ke la ke apichuru pheji bugali lo nilitum suluk sudak lai claiming ali peaceful demonstration mass rally se peru ponji ing samjin pen si mass rally peru ponji la pelada komani phan kang ton kang thi komani phan kang cheke phan komani phan ke therje phane la so mass rally ni tum ka pedoi bugali seta la nilitum kemang ten article 244 e implement serak nanji PGR VGR pe ang tan ke ban Bangladesh kan punon Bihar kan punon akapre long pen ke ban ke bi ke chedum handak kan harle serang nanji la pen 125th amendment constitutional amendment act akutha la so pata sidum che songji asil la memorandum la itum pi ponji pajir ponji district commissioner pha la hello la si adim ba getum di phusi tum bathik pono la pen pena constituency ko ra drop pen srane ke bangi phan ka chisik side lo la si la constituency ko ra drop including NCHIL di Mahaso penan tamil ada ongdung pen daki bangi fansi ke jesik totang lo posi la bangso program ang ini tumke phi bang pachi ruire lo la bangso mass rally bang ke tum pedopon pola pen ongdung pen dak Karbianglong lo pen di Mahaso lo hill strike atum inglong akai doan inglong sotum doana bang ke nang je tong dun pen je fansi nil tu mahin ban chuli lo Dolamara T Bagan along Mondol Committee Lapen T District BJP meeting ke padupon Lakhain ko rathok duar bagor MSC constituency ke parlo Dolamara T Bagan along Adibasi atung meeting pedupon bangsa mai along T Morcha President Rajen Tati Pensi mai charipondu Lapen bangsa mai along Lakhain ko rathok duar bagor MSC constituency Mondol Committee President Sunaram Singh nar sitame chetongdun Lapen bangsa mai along East Karbi Anglong T Tribes Morcha President Bidyanath Hemron BPNG Secretary Lapen Vice President Moniram Urang Lapen T Tribes and Adibasi Welfare Chairman Domboru sitame chetongdun Bangso mai ke padopon nang kokla ke BJP Sarkar Development Aputhaksi Adibasi atuma phansitami non BJP Sarkar pen Varsai kipipon lake jasimet loke charlio somar aphan aprang ke ponji aphan Varsai sitami piponlu lapen Adibasi ti bagan tekle matuma phan keso TB lapen cancer akeso lahai hoi thetan akeso kachilangji aphan BJP Sarkar pen Varsai pipon polapen hemso lapen kaprek avarsai kipipona puthaksi chingwaipon Lapen Sarkar pen kilong nangji ason an longvekji pusi Dolamara T Bagan along Adibasi atum aphan thantekan tangke pherangka thengno kaningje pon alam thilai angton pen arjuponik sina Pini Bharatiya Janata Party Ladakh Duar Baguri Mondol atum pensi la Timorcha atum chepa hempu ponlo la sialang litum la non Timorcha district long president aki migi pido alang li labangso Timorcha kunanat sike doma labangso adim an galang dia mondol tinalang li la soga bihijid lo la pente labangso non BJP Sarkar pena kapreka development Timorcha tumhan kipi labangso amukha along awareness alasonsi alang litum la pinia program bang ke bang la si bikheke pini akapreka lam singwai o la bikheke la development aputhak dolo alang tumla kisuman asoni alam theche thantekang lo la pente labangso Mondol Committee koson langma layak mane keklaim keda mamokha laso verified tekang lo laso fransi alang litum ke ba PGR Vijara Puthak High Power Pen Kacheparai Pon Alam Thea Puthak CM Dr. Tuliram Ronghang Pen Pharangke Amai Kangipon Paipani Phai Cruiser Cab Arni CM Dr. Tuliram Ronghang Pen PGR Vijara Alongli Aputhak High Power Chingki Chethan Ponsi Kacheparai Pon Alam The Pharangke Amai Kangipon
Pherangke amai long se yem pen kaning je pon ke koson si bangso along le along ke tharle ponjima lahai hoya puthak documents alo ason do an pangrum nangjilang la sinele tum un an pen ke claim pon bomlo la pen ulada PGR vijar along le along penang an adim ke hem kachi kim kawe adim an ke akimi ahem pakim long le lasi dongka mukam revenue circle atum adim palang dampu lasi labangso PGR vijar ke nili tum high power chingki bomlo pusi se yem Dr. Tuliram Ronghang pen ningje pon tangti Pherangke amai long kaning je pon alam thele angton pen arjuponik sinang so high power committee so high power committee so kacing wai kerai amai kerai je prabjin pe ada biar long kita saya kecil ke do ada no declare la pen declare pola hen kecil ke ana dimba ban ke 9500 bigas 9500 plus bigas do out of 11600 bigas out of 11600 bigas an ho gaya 9500 plus ban ke hem abhi lage mane ki lower 50 claim lo mane ba ke subsidy claim lo ba ini subsidy claim lo bola 9500 along le jege pa gala no utela ba ke to ndak la su jara ke 11607.90 la 11607.19 bigas along le sangbong ke situ unit ke dua bangke daya bangke 2554.1 along this itu 9023.09 asalong yan ya wala so hem kikim ke di mana bangke dar Bengal Autonomous Consultant high power committee keraya tingkan on prabjin tanda fencing pipe so fencing pipe janda pole pen ada kapan change dia panggil latihan kan kalau Autonomous Consultant dia lo ke high power committee ke keraya tingkan si asal assign dengan plan tapi nak pertama 22 atau mabang high court case di Piceng lo atau mangke non November hearing 73 family tum handa ko case di kalau tum case di tu mangke non masuk itu second hearing do na ke 26 naso ko pipima documents di pidun nangji high court ke hana te ar Bengal Autonomous Consultant di pondong da high power committee keraya tengkan se hola documents andame la penanjis senang sort documents antari pondong ada high court lo di pidun dia panggil sisi dan ini cerai pun. Lapan apa sampai ini cerai tu lo, la 9023 point along le 9023.09 line kata lah 9023.09 ana long le ke dah ke hem kim ke lah. La solong le bang ke ini cerai lo. Revenue circle dongkam han hukum ya lo lapen dongkam revenue circle lapen revenue circle lapen silunian revenue circle la hendi kim ke adim anaban ke dake akimi jara scheme tane ba jongjong scheme le ya ahemle kimji busita dake kim lo pusi ke rai pon lapen ya ro tu dake pena pang pe lapen notice hemikip ke adim anaban ke dake akimi ya hema bangke kim lo pusi ini cerai lo. Next meeting aku nanti aku pipima ini cuma cerai lo selesai nanti bicara long lagi kita pakai ini tes sebenarnya hai pawan komite cuma ya kiri pun alam tadi langsung. Acha sir. Karbi Anglong Klempara Songkimi KPLA Kedres Bang Kethom Abangphu Ari Kachirung Karbi Anglong Police at Hengno Along Akimi Klempar Karbi People Liberation Army KPLA Klempara Song Atumpen Ari Kachirungpon Bangkethom Asong Ari Kachirungpon Ahud Risim Kangtang Kahodai Ponki Amu Kereng Hini Lapen 0.32 pistol Ahile Bongthom Hodai Pon Lopusi Police Akehoy GP Singh Ahin Pen Pangdakpon
Jasemet Karibi Anglong Arlo along KPLA Asong ke Tedam Tang Jakhong Achi Klosi Bangso Asong ke Sengpon Puta Pachinipon Lapen Latum ke do Kachepa Chong ke Langlok Soni Hang Lang So Lapen Borpung Masi La An Arni ke Chepa Chong Bom Pusi Pachetak Pon